Señores, bienvenidos a Motorismo. Antes de que comience este video me gustaría invitarlos a que se pongan cómodos y disfruten tanto la pequeña rodada como yo la disfruté. También para decirles que esto no es una carrera, no estoy compitiendo contra nadie, ni soy el mejor piloto. Solamente salgo a darme una rodada y a disfrutar de esas dos ruedas. Como hoy comenzamos una primera rodadilla, una primera salida a bordo de la Honda CBR 600 F3 en un café que es muy conocido aquí en Suecia. Vienen, se encuentran todas las motos, es realmente muy concurrido por moteros, por amantes y aficionados a las dos ruedas. Así que hoy voy a hablar muy poco porque van a escuchar a la CBR 600 y a ver un poquito las vistas, ¿no? Conocer un poco y ver un poco por aquí estos lugares de Suecia, y cuando está comenzando esta temporada bonita que todo cambia, el pasto se pone más verde, los árboles se llenan de hojas y todo es muy bonito ver esta temporada, y es muy chévere sobre todo estar acompañado de muchos moteros que no conozco obviamente, pero qué bueno y qué emocionado de ver toda esta locura acá, toda esta afición por las motocicletas. Y bueno, vamos a comenzar, ¿no? Sobre todo vamos a irnos a bordo de la CBR 600. El comportamiento está genial, ¿no? Llegué hasta acá, unas cuantas curvas, 25 minutos desde mi casa. Y genial, ¿no? El comportamiento todo bien. Le bajé un poco el aire a las llantas para tener un poquito más de grip. Y eso es todo, solamente lubriqué un poco la cadena y pegué una chequeada a todo, ¿no? Que no haya nada suelto, que todo esté bien para tener una rodada exitosa.